Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Dihamu amanami, inanami, naposobulung, tapukama parminggota, tapahohoma, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 10 ayat 1 ayat 2. Hupuji hupasangap ho. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Go asini rohani Jahobado tanoon, marhite-hite hatani Jahobado majadi akkalangit. Marolob-olok mahamu, ale akka partigor mga sahon Jahoba, talubdo marede akka na ujur marroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami, ala ni haheheomi. Dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo uluan nami, ruas mudo hami. Di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuran, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseon na mangolu, pay masahat hami tulabong mi. Amen.
debata si hangoluhonotta di minggu Misericordias Dominion ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi gana omu jaladang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sombaon manang sioluan. Dia do lapatan nii odo. Ikon di habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsobba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani. Jaladang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata lau mangulahon na hobartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Martang yang mahita mangido hasesaan ni dosa dohot baga-baga ni debata. Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya sima roham mida sadok bangsomi. Sesama dosa nami saluhutna. Sai sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggam basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalotjo tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba diaka na makkabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Amin.
Hata ni debata turpuk epistel di minggu Misericordias Dominion ima natar surat di opat Musa 10 opat ayat 10 pitu sahat tu ayat 10 sia. Tajahama mar soring-soring. Nuaing pe sai marmulia magogoni Tuhani songon naung nidok ni hatam ay nimudo. Nalabas dorohan ni Jehovah jala parasi roha godang naman umati dorohana mida hajahaton dohot pangalosion alai dang loason na maluas yan uhum anggo halak parsala saina luluon na do hajahaton ni ama-ama tu aka anakna rodi sundut patuluhon dohot pawapaton. Atong sai marpamuati maroham mida hajahaton ni bangsom hobarat tu hinagodang ni asi ni roham alanau sapala marpamuati roham mida bangsom olat ni misir dope rasi rasanuai ima sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tahatidakko maha porseaw tai, songon na hinatidakon ni dongata saha porseaw, di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuak tuban watoru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lao hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea, di tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabigi matiting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 26 April 2020. Parmingguan di Huriatta HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 26 April 2020 di Patupa Huriatta do opat hali parmingguan. Parmingguan sekolah minggu, parmingguan praremaja, rekaman, parmingguan umum marbahasa Batak pukul 10, dohot parmingguan marbahasa Indonesia
pukul 10 tolu live streaming. Pertangyangan Week, Rabu 20 April 2020, pukul 10 WIB, patu paon di Huriatta pertangyangan Week di Jabotabe secara online. Sude ruas di Huriatta asama dohoti pertangyangani. Pelaksanaan ibadah minggu. Menindaklanjuti surat Pareses nomor 087/D8 DKI/3/2020 tertanggal 30 Maret 2020 perihal pelaksanaan ibadah Minggu, Jumat Agung, Perjamuan Kudus, dan Perayaan Paskah, dan memperhatikan pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar PSBB di Provinsi DKI Jakarta. Dengan ini, Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta melalui surat nomor 090/D8 DKI/4/2020 tertanggal 22 April 2020 menyampaikan: 1. Ibadah Minggu pada Minggu 26 April, Minggu 3 Mei, Minggu 10 Mei, Minggu 17 Mei, dan 24 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. Menunggu perkembangan selanjutnya akan diberitahukan kemudian. 2. Ibadah peringatan kenaikan Tuhan Yesus 21 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. 3. Ibadah sekolah minggu dilaksanakan di rumah masing-masing. Sumbangan 1 unit TV LED. Di Jalo Gereja Tado, sumbangan Imasada unit TV LED merek LG 32 in, sian keluarga Situa Bistok Datubara Boru Siahaan. Lao to monitor song leader saat live streaming. Mauliate ma dinasida, anggiat ma di pasu-pasu tuhatta, keluarga Situa Bistok Datubara, dohot keluarga, jala lamdenggan ma pelayanan ni Huriatta. Tim Panitia Penanggulangan Bencana COVID-19 HKBP Rawamangun. Naung dibentuk panitia tim penanganan laho mangurupi akar wasta nahona dampak wabah virus COVID-19. HKBP Rawamangun di bawah koordinasi Dewan Diakoni HKBP Rawamangun lao papunguhon dana jalan na pasahaton pangurupion tu akaruas na perlu pangurupion dohot aka alat pelengkap diri APD tu aka paramedis. Pangurupion boima dipasahat marhite-hite rekening poti parasian HKBP Rawamangun. Nomor 006 001 Pitusia 044 Bank Mandiri Cabang Penggambiran Rawamangun. Rak mahita martangiang jalata urupi ma akadongata na memang perlu si urupan ala kondisi nasonarion. Anggiat ma di pasu-pasu tuhatta hita ganup jala dilehon di hita aka pasu-pasuna. Bantuan medis APD untuk rumah sakit di Bona Pasogit. Nunga di Pasahat Huriatta, marhite panitia COVID-19 HKBP Rawamangun,
dohot Dewan Diakonia ima bantuan medis APD tu rumah sakit na adong di Bona Pasogit, ima rumah sakit HKBP Balige, rumah sakit Porsea, rumah sakit Tarutung, dohot rumah sakit Pangunguran. Anggiat ma boi mangurupi aka para medis lau menangani penyebaran virus COVID-19 di Bona Pasogit. Ibadah subuh alani virus COVID-19 na masa saunarion pertangyangan madonggot ganup ibadah subuh Sabtu di Parade Huriat Tado marhite-hite ibadah online pukul 5.30 WIB. Ruas di Huriata boima madohoti ibadah online Pilihan dohot akka udut-udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naong pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu tu hatama barita masa dohot ulaon akka sipatu paota bahen sangap di goarna. Songonima titing di Huriata minggu sadarion. Mauliate. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horasma dihamuna amanginang, sude ruas nihuria HKBP Rawamangun. Mingguta sadarion, ima minggu miseri cordias domini jala jamita di minggu sadarion ima natar surat di Rom bidutolu mamuka mai sian ayat sada sahat ro di ayat walu. Asa dia nama hasurungan ni Jahudi. Tu aha mahasea parsunatoni. Sado godang doi. Parjolo hasahatan ni akka padok ni debatado na sida. Ay behana ma ya soporsia na deba. Tung tarbahen na sida na soporsia ima manegai haburjuon ni debata si haposani daomai oddo tahe parsitong do ia debata alai pargabus do nasa jolma songon natar surat asa pitorho di akka padohanmu jalamonang di panguhumonmi alai behama dohonota. Ia dipajongjong hagedu hota hati goran ni debata dan hagedukma debata molo di palalu rimasna satabi di debata. Daomai ai auti songon dia ma taruhum debata portibion. Alai molo lam tibbul hasitongan ni debata binahen ni gabusu
pagadda hasangaponna buasa uhumon dope ahu songon pardosa. Datagonan ma taula naroa asa ro nadenggan songon padok ni nadeba mangarehei hita songon ido hatatta ninna patut matong hona uhum akka si songoni ima sahatna horasma di hita saluhutna manginang marhite turpuk jamita di bagasan minggu sadaryon ditogi hoddo hita laho mamereng dalan ni debata laho paluahon jolma sian akka hahuranganna sian akka dosana alai jojot do dang masuk tu rohatta jojot do dang masuk tu pikiratta dalan napinilit ni debata dalan napinake ni debata buasa hiado sahali sada ama ruas ni huria madok songonon diboto paditaido buasa losok rohakku marminggu buasa losok rohakku tu partangyangan laos di Papua ma ala holan barita ni hala Israel do pina bege-bege nena ala holan barita ni halak Yahudi do pina bege-bege marhite jamita ni akka parjamita ininna dihamuna amang inang dang boy tadok manang dang boy tasesa taringot tu halak Yahudi bangso Yahudi manang halak Israel ala memang molo tapai ihud do hatani debata baik di padan Narobi manang di padan Naib Baru dang malua haluaon pajowon ni debata tu akan aporsiai ima marhite bangso Israel marhite halak Yahudi alai jojodo dipakai nasida keistimewaan manang hasurungan nasidaon gabe dihagijakkon nasida jala dipakai nasida laho pamet-meton akka na asing alani marhite sukun-sukun do dibahen Apostel Paulus akka nama sai jala dialusi muse didok asa dia nama hasurungan ni Yahudi macai godang do hasurungan ni halak Yahudi sian akka bangso-bangso na asing istimewa do nasida di jolo ni debata ai nasida do dipakai debata dalam laho patu pahaluaon tutonga-tonga ni akka bangso-bangso na asing na parjolo ta ingot do songo dia pajon ni debata tu si Abraham jala laos di gowardo akka peparan ni si Abrahamon ima bangso ni debata jala laos di baido songon tada ni padan perjanjian ni marhite parsunaton jadi songon tada nasida bangso ni debata
namangihut Muse marhite si Musa di pasahat debatado patik nai tu tonga-tonga ni halak Israel hati-hai. Jala marhite-hite tiang awan, tiang api, padonganion ni debata di pardalanan ni Israel tu tano Kanaan. Jadi macai godang molo tapai ihud do memang di buku nabadiaon bangso na istimewa do anggo bangso Israel. Alai nagabe sukun-sukun molo bangso na istimewa do nasida di jolo ni debata beha. Adong do sian nasida manipil. Adong do sian tonga-tonga ni Israel naso mangulahon lomo ni rohan ni debata. Alusna adong. Alusna adong. Ido ubahen di pasahat hata ni debata marhite Apostel Paulus di bagasan turpukon. Di hagijakon halak Israel do atong, halak Yahudi do atong keistimewaan nasidai hasurungan na dilehon debata tu nasida. Madop bamolo mardosai pehami marasi roha do debata tu hami. Molo huulahami pehajahaton balgado asini rohani debata tu hami. Holong do rohani debata tu hami. Seolah-olah molo hatani nasomal tabegei seolah-olah bangsa Israel tidak terjamah oleh hukum. Bangsa Israel tidak terjamah hukum. Dengan dalih mereka adalah umat Allah, umat pilihan. Mereka adalah bangsa istimewa di hadapan Tuhan. Alani pamikirion si songoni gabe Roma Apostel Paulus marhite ayat tolui di dok aibeha nama ia so porsia na deba tung tarbahen nasida na so porsia ima manegai haburjuon ni debata si haposan i Roma alusna daomai parsitong do ia debata alai pargabus do nasa jolma. Di hamuna ruas ni tuhata songon jolma nagale hita, songon jolma na terbatas hita, memang ikon okwota do dang adong nanggo sahala pe hita jolma na sumardusa. Tung sudedo hita jolma mardusa. Alai los dipaingot turpukon ma dang boy leas rohata taringot tu asini rohani debata. Jadi molo halak Israel bangso na pinilit ni debata, bangso na istimewa di jolo ni debata, Roma hita halak Kristen madok. Nuaingon dada holan Israel be bangso ni debata. Dada holan halak Israel be nadidok pinopar ni Abraham. Nasida memang secara parmudaron. Alai tadok hita aka halak na porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Hita aka naung tinobus ni Tuhan Yesus Kristus. Nuengon hita ma natargoar bangso ni debata. Molo tagoar do dirita bangso na tinobus ni Tuhata Yesus Kristus. Tagoar hita hasian ni Tuhatai. Bangso na pinaias marhite mudar ni Tuhata Yesus Kristus.
Dison ma ikon adong dihita introspeksi diri. Jadi molo hala Israel dipilit nasida gabe bangso ni debata asa kaki tangan ni debata do nasida pasahaton lomo ni rohani debata. Tu bangso Israel di pasahat uhum manang patik ni debata asa gabe nasida do mangulahon akapatiki dohot pasahaton lomo ni rohani debata tu akka bangso na asing. Jadi naso manada patik ni debata gabe manada patik ni debata. Nuaing hita naung tinobus ni Kristus Yesus marhite mudarna nabadiai dipaingot to kita totu adong do maksud ni debata adong do nani igil ni debata siak kita akan natinobus naon. Dia mai ima manada lomo ni roha ni debata. Mangulahon lomo ni roha ni debata. Jadi dang boy hita mangalapaton taringot tu asini rohani debata, taringot tu holong ni rohani debata secara murahan. Songon halang Israel, manang na mardosay hami, manang na mangulahon dosa hami, molo hami tu surgo do hami. Ala bangso hasian ni debata do hami daong. Ikon adong do keistimewaan akan natinobus ni debata, akka namanada lomo ni rohani debata. Di hamuna ruas ni Tuhani, ruas ni Tuhata Yesus Kristus meragam-ragam do akka pasu-pasu ni debata tu hita. Meragam-ragam do akka talenta tu ganup hita. Dang sude hitaon parjamita. Alai adong do parjamita. Adong do nagabe ruas. Adong do pengusaha. Adong do pegawai negeri. Alai laos adong do nang akka ruas ni huriat tai namaol mangalului ngulu-ngulu. Namangula holan sebagai ojek. Namangalului ngulu-ngulu sadarion tu narikot di sadarion. Nuaeng di hamuna ruas ni Tuhata masa nuaeng wabah corona dang holan di Cina dang holan di Amerika. Alai disadok portibion jala sahat tu Indonesia jala laos dohot mangae nang ruas ni huriatta. Las doroha mamereng songo dia huria-huria marluba-luba mangurupi akka ruas ni huria bahkan dang holan ruas ni huria alai di luar ni halak Kristen pedi urupi aka na mengalami dampak koronaon. Jadi molo mingguta sadarion topik hasatiaon ni debata nunga tadai be asini rohani debata nunga tadai be hasatiaan ni debata di nguluta marhite godang akka pasu-pasu molo di lehon hita talenta lau marjamita talenta lau marede mama muji debata talenta marhite akka materi yang berlimpah-limpah tapake mai lau mangurupi akka dongata na merasakan na mengalami dampak oleh karena wabah corona. Jadi hasatiaan ni debata nunga tadai di bagasan ngulu taon nuaeng behama hita maka nguluhon hasatiaan ni marhiti akka pangulaon na denggan maradopon akka dongata na mengalami hamaolon di akka ngulu-ngulu di tiki sinuaengon.
Jadi di hita amanginang dang ala dang marpungu hita di bagas joro ni debata manang di gereja gabe soma hita mangulahon aka nadinggan boy do godang marhite sian jabu pe hita boy do hita mangulahon godang aka nadinggan tu aka dongata asa nasida pe boy madai aka natonggi sian debata marhite akka hitaon. Jadi debata mamake hita hobar tu akka talenta na pinasahat ni debata tu hita. Dang loason ni debata hita mamora moloso debata mangigil siak kita mamake hamorotai mangurupi akka dongan na asing. Dang loason ni debata hita memiliki satu jabatan moloso nani igil debata hita lau mangulahon mamake jabatatai mangulahon lomo ni rohani debata. Jadi marlubba-lubba mahita mamereng tu diri tasad diri ahado di pasahat debata tuau ahado di lehon debata tuau berarti debata menginginkan sesuatu sian ahu. Jadi molodung taatusi hita sude mangatusi dia talenta natu hita marhite turpukon pe ditogihon mahita di bagasan tikion oddo di lehon debata molo songni huulahon ma ahana pinangido ni debata tuau molo marlubba-lubba hita mangulahon si songoni dohot ma akadongata sude martopap marlas ni roha di siala asi ni roha ni debata nasahat tu hita saluhutna marsangap ma debata jala tarpasu-pasu ma hita saluhutna. Amen martangyang mahita. Alia manami namarhabangsa di Banua Gijang hupasat hami toktong puji-pujian dohot mauliate ni rohanami tujulum. Ala hasatiaan mi ali Tuhan hudai hami do. Alai laus marhiti hasatiaan mi diajari hodo hami ali Tuhan asa mangula marpikir makatai hobar tulomo ni roham. Togu-togu mahami ali Tuhan asa margogo hami mangula hossa. Tuhan Yesus sahat tutik kisadarion di idahodo ganup hami ruas ni huriam dang boy dope marpungu di bagas joromi alai marpungu do hami di akka jabu-jabu nami be alai Tuhan jala patupa ibadah do hami di akka jabu-jabu nami be Tuhan Yesus nang pe di jabu nami pasu-pasuan mudo ganup akka keluarga na patupa ibadah pamujion di guarmu pasu-pasu maganup ruas ni huriam ali Tuhan. Songoni nang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton alai dang kuboto hami ditikon ali Tuhan tu hodo pasaton nami. Homa mangalehon hahipason tu ruas ni huriami ali Tuhan. Akana berulang tahun pe ali Tuhan dilas ni rohana sida molosoboi pe nasida haruar sian jabuna sida alani wabah corona pos do rohanami ali Tuhan pasikoponmu do las ni rohana sida. Tuhan Yesus nang portibion pe buano nami do tujulom ali Tuhan. Nang bangso nami pe buano nami tujulom Tuhan. Homa ali Tuhan na pamatehon virus corona na palaohon virus corona ali Tuhan. Sian tonga ni portibion, sian tonga ni ngulu nami. Ucat ali Tuhan pakilalaan biar sian rohanami ganup. Homa hupangasahok kami Tuhan di bagasan ngulu nami. Alai molo adong do ruas ni huriam ali Tuhan sian tonga ni huriam HKBP Rawamangun na makilalahon dampak sian virus coronaon manang marhite parsahiton ali Tuhan manang marhite maul mangalului si panganon ali Tuhan tung tu homa pasat hami ukap ma rohang nami ganup ali Tuhan ruas ni huriam na di pasato akka pasu-pasu asa boy hami makilalahon pakilalaan ni dongan nami jala laos boy hami berbagi ali Tuhan. Alia manami na marhabangsa di Banua Gijang. Songoni nang pemerintahan Indonesia hupasar hami tuho ali Tuhan mulai sian presiden sahatu akka menteri-menteri dohot akka jabatan-jabatan yang terendah Tuhan tuho mahu pasat hami asa leon mahasadaon dinasida ali Tuhan laho manarihon rakyat na ali Tuhan asa
boy kami saling mendoakan, saling bergandengan tangan ali Tuhan nang pe dangdais alai makilalahon bahwa wabah ini bukan penderitaan seseorang alai rabdo kami maparukilhon. Pasu-pasu kami saluhut na Tuhan. Jolmana mardosa do kami Tuhan. Tuho mau pasat kami dosa dohot pangaleson nami i asa homa namanesa. Paias kami Tuhan marhiti mudarmu nabadiai. Moliate Tuhan. Hu pasat kami tangiang pangiduan nami on tujulom marhite hite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapa sahat ma peleata tujulu ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasia kami pilihanon, patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Asana dilehon Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songon panesanami,
Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna arak dohot hagogon rodi hasana Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu ma hupasat hami tuhamuna sude ruasni HKBP Rawamangun molo soboi pehita pajupang bohi alai apala di bagasan tiki sadarion hupasat hami ma tabe nami sude parhalado HKBP Rawamangun songoni nang sude tim na di bagasan tikion rap mangula dohot hami. Jadi horas ma di hamuna sude ruas ni huria hupasat hami salam sehat ma di hita saluhutna. Horas.